Dak Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen dhorna program kedengpon, dhorna karjosuchi kedengpon alamthe ke lapu helo. Je Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen Chief Minister Special Package atangka 100 koti, 100 crores laso kakhoros kapanglim alam, kakhoros kechokche alam, kapanglim atangka kepabat, keklem kedam kechokche alam aputhaksi nelitum labangso adhorna abang kedo, laso sit-in demonstration pu aprogram kedeng. Athema nelitum aphan labangso asai kedengpon akam abang chokche pu mathasi CBI inquiry pado pensi ahokpet alam kapaulaisi lapen kechokche kepanglim akam keklempon atum aphan punishment pinangji pu alam pensi nelitum labangso asai angdeng kedengpon. Chief Minister Special Package 100 crores. Ko-an lo, 100 crores komat ma atum aphansi kipilo? Karjulong ateng ke Kaje Construction lapen isi abang ke Inglong Enterprise. Lahini angbong inut aphan pilo, Kaje Construction aphan abang ke 60 crore lapen Inglong Enterprise aphan abang ke 40 crores. Laso 100 crores atangka konat konat atovarsi keklem, ko-an an lo plan estimate. Lapen karjulong ateng abang ke dak overlapping atovar ta kedengpon do pu. Akam keklem ke eboi vet. Anta work order ke dui tinta ta do, tini sarita ta do. Tangka poisa payment ke-en abang ke kadokave work order a-payment ta pen. Lahelo overlapping doret pusi karjulong. Lahelo labangso inquiry abang pado nangji. Inquiry do pensi, tata inquiry puta CBI inquiry si do nangji. CBI inquiry pi pensi labangso alam ahokpet alam abang paklang nangji. Lapen corruption jongsi dolo pulo tangte, nelitum ketheklong kachinidun ateng abang ke corruption ta dolo. Laso corruption aputhak CBI inquiry ensi labangso kechokche kepanglim atum aphan inquiry kori pameka pensi punishment pinangji. Labangso alam aputhaksi nelitum labangso sit-in demonstration mate labangso program kedeng nangkok, laso asai angdeng kedeng nangkok, dhorna program kedeng nangkok. Jadi, la dothulo aphi abang ke ako 2018-19 dolo, ako 2019-20 dothulo, lapen ako 2019-20 lasonsi continuous dobomlo latum. Lasi belek belek anatthu ta dopiklang. Lasi ladak piloma kadokave lang-etlo pote, pangrum-etlo pote non isi alam puthulang non hala jitu dak DM Road pen ha Rongplimplam atovar. Hala dak ta estimate ateng kupirthe kadokave paklanglo ke. Hala dak ta nelitum lang lanang. Kechokche thepik hala dak ta. Kopiloma 17 kilometer, 30 crores, 7 days. La-an ke pirthe ajat ajat do sitame hedi chinidamji ajakong ave. Lapen hala dak lang-etlo pote estimate abang ta kopiloma tovar mukha kepakeng, geometrical jitu alignment hai, lahai koripo nai do, widening do, strengthening do. Wapi sitame lahai thangta ave lake. Laso apotsi hala sitame bhari akelengkari lo lake. Ha ne EM PWD kedo ahut ke matro 80,000 pensi laso tovar repairing kori ke. Non abang ke 30 crores, 17 kilometer, 7 days. Laso ajadu abang ke keplang kangtung atum ke asop aphanta nangpo, Tuliram Ronghang alongsi do lake. Lasi laso alamthe abang ke jitu nelitum aning kehang Karbi Anglong arat aphan justice jongsi nangji pulote CBI inquiry dovek nangpo. Lahenlo alamthe.